Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di video kali ini saya Farah Nazela dengan NIM 24411000161 ingin membuat video tafadun fikih, yaitu saya mengambilnya dengan tema sholat. Berikut beberapa pengertian sholat menurut arti umum, bahasa, dan istilah. Sholat secara umum adalah suatu kegiatan yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada seluruh umat Muslim. Secara bahasa, sholat berasal dari bahasa Arab yang memiliki arti ibadah atau doa. Sedangkan secara istilah, sholat bermakna serangkaian kegiatan ibadah khusus atau tertentu yang dimulai dengan takbiratul ihram dan diakhiri dengan salam. Sebelum menunaikan sholat, kita disunahkan untuk melakukan azan dan iqomah. Sholat dibagi menjadi dua macam, yaitu sholat fardu dan sholat sunnah. Sholat wajib atau sholat fardu ada 5, yaitu sholat subuh, sholat zuhur, sholat asar, sholat maghrib, dan sholat isya. Berikut syarat-syarat sholat, rukun sholat yang membatalkan sholat, sunnah dalam melakukan sholat, dan makruh dalam melaksanakan sholat. Syarat-syarat sholat: 1. Beragama Islam. 2. Sudah balik dan berakal. 3. Suci dari hadis. 4. Suci seluruh anggota badan, pakaian, dan tempat. 5. Menutup aurat. 6. Masuk waktu yang telah ditentukan oleh masing-masing sholat. 7. Menghadap kiblat. Dan 8. Mengetahui mana yang rukun, mana yang sunnah. Rukun sholat: 1. Niat. 2. Takbiratul ihram. 3. Berdiri tegak bagi yang mampu. 4. Membaca Al-Fatihah. 5. Rukuk dengan tumakninah. 6. I'tidal dengan tumakninah. 7. Sujud dengan tumakninah. 8. Duduk antara 2 sujud dengan tumakninah. 9. Tasyahud akhir dengan tumakninah. 10. Membaca tasyahud akhir. 11. Membacakan sholawat Nabi. 12. Salam yang pertama. Dan 13. Tertib. Yang membatalkan sholat: 1. Berhadas. 2. Terkena najis. 3. Berkata-kata dengan sengaja. 4. Membuka aurat. 5. Mengubah niat. 6. Makan atau minum. 7. Bergerak berturut-turut selama 3 kali. Dan 8. Membelakangi kiblat. 9. Menambah rukun. 10. Tertawa terbahak-bahak. 11. Mendahului imam. Dan 12. Murtad atau keluar dari agama Islam. Sunnah dalam melakukan sholat: dalam mengerjakan sholat ada 2 sunnah, yaitu sunnah ab'ad dan sunnah hayat. Sunnah ab'ad: 1. Membaca tasawuf awal. 2. Membaca salawat pada tasawuf awal. 3. Membaca salawat Nabi. 4. Membaca kunut. Sunnah hayat: mengangkat kedua belah tangan ketika takbiratul ihram, meletakkan telapak tangan yang kanan di atas pergelangan yang kiri ketika mendekat. 3. Membaca doa iftitah. 4. Membaca tasawuf. 5. Membaca amin sesudah membaca Al-Fatihah. 6. Membaca Al-Quran. 7. Mengeraskan bacaan Fatihah. 8. Membaca takbir. 9. Membaca tasbih. 10. Membaca sami Allahu liman hamidah ketika bangkit dari rukuk, membaca Rabbana lakal hamdu ketika i'tidal. 11. Meletakkan telapak tangan di atas paha waktu duduk bertasyahud awal dan akhir. 2. Duduk iftirasi dalam semua duduk sholat. 13. Duduk tawarruk. Dan 14. Membaca salam yang kedua. 15. Ini yang terakhir, memalingkan muka ke kanan dan ke kiri masing-masing waktu membaca salam pertama dan kedua. Makruh dalam sholat: 1. Menaruh telapak tangan di dalam lengan bajunya ketika takbiratul ihram, rukuk, dan sujud. 2. Menutup mulutnya. 3. Terbuka kepalanya. 4. Bertolak pinggang. 5. Memalingkan muka ke kiri dan ke kanan. 6. Memejamkan mata. 7. Menengadah ke langit. 8. Menahan hadas. 9. Berludah. 10. Mengerjakan salat di atas kuburan. 11. Melakukan hal-hal yang mengurangi kekhusyuan sholat. Berikut sholat sunnah dan macam-macamnya. Berikut dalil yang mengharuskan mengerjakan sholat. Berikut dalil Al-Quran yang mewajibkan sholat, artinya: hai orang-orang yang beriman, rukuklah kamu, sujudlah kamu, sembahlah Tuhanmu, dan perbuatlah kebajikan, supaya kamu mendapatkan kemenangan. Quran Surah Al-Hajj 2277.
Berikut dalil yang mewajibkan sholat, dan dirikanlah sembahyang itu pada kedua tepi siang, pagi dan petang, dan pada bahagian permulaan daripada malam. Sesungguhnya perbuatan-perbuatan yang baik itu menghapuskan dosa. Perbuatan-perbuatan yang buruk itulah peringatan bagi orang-orang yang ingat. Quran Surah Al-Hud ayat 114. Dan masih banyak lagi dalil Al-Quran yang mewajibkan kita melakukan sholat. Hanya ini yang dapat saya sampaikan, kurang lebihnya saya mohon maaf.